Ndasubiye kubaramutsa ndabaha ikaze mwese mudukurikira ku rubuga rwa televiziyo Renaissance kaze mwaya makuru tugiye kubashikiriza. Leta y'u Burundi riyamiriza ibiri mu cegeranyo c'abahinga bawe bagize amatohoza ku bwicanye buriko buraba mu Burundi, aho basaba sentare mpanavyaha mpuzamakungu gukora amatohoza ikerekana abakoze amabikongera ikabashengeza. Umuvugizi wa leta Philippe Nzobonari bakaba ahakana iko ivyo ari ukuri mu gihe vyakozwe n'umugwi leta y'u Burundi yari yasanzwe yiyamirije. Kurikira Philippe Nzobonari. Kubijanye n'icegeranyo c'umugwi ujejwe amatohoza ku Burundi turibukije ibi ko uwo mugwi wabayeho mu buryo budakurikije amategeko n'ingingo ya 33/24 n'inama nkuru y'iyubahirizwa ry'agateka kazi na muntu yemejwe ku nguvu igenekerezo rya 30 Nyakanga 2016. Naho leta y'u Burundi itigeze ibishigikirana gato kuko ivyo bitwaza ataco bigeze bisunga imbere yuko bayemeza. Ni gute wobika icegeranyo ugaca wongera ukavuga icokogwa kandi udafise ivyemezo vyose? Ni gute wo kwibaza ko ufise abantu bavyemeza kandi vyabona twumvise aha ari bo nyene bagirizwa mbere bari kwisonga ry'iguhungabanya igihugu baciye bahungira mu gihugu kibanyi? Ivyo icegeranyo cashitse ko gisaba kwihutira gutanguza amatohoza ya sentare mpanavyaha ku Burundi biza kwerekana no kwemeza leta igituma hagiyeho iyo ngingo yo gushiraho umugwi. Leta y'u Burundi yarasiguye bikwiye ko itarota yemerera yemera gukorana n'uwo mugwi kubera ko kuva mu ntango yari yerekanye intumbero yayo mu kwanka no kwitwararika ivyashikirizwa na leta y'u Burundi no kuvyamamaza. Nayo wahoze arongoye Burundi Domitien Ndayizeye abona ko atanumwe yarakwiye gutinya ubutungane mpuzamakungu mu gihe atacu umuntu yoba yiyagiriza. Mu nzego za leta zari zikwiye kwemera zigakorana n'ishyirahamwe mpuzamakungu ONU. Ku ruhande rwiwe Domitien Ndayizeye akabona ko sentare mpanavyaha mpuzamakungu izotegerezwa kugira amatohoza ku bwicanyi buriko burama mu Burundi kuko buba ku mugaragaro. Kurikira Domitien Ndayizeye. Iyo nama mpuzamakungu ni intumwa zabo zashikirije yuko hari ku bwabo babona yuko bishoboka cyane ko habaye ubwicanyi bukomeye ngaha muri iki gihugu, bisaba yuko CPI yo kurikirana ubwo bwicanyi kugira ngo imenye neza na neza idonido ukuntu bwagenze nabo kurikiranwa irabatunga ko urutoke. Murazi yuko yabuze cyane cyane yuko harimo abayobozi b'iki gihugu batari bake. Kubwanje tubifata gutyo nyene kuko nta wohakana yuko abantu batapfuye nkuko nabivuze kare, kandi yuko hari amabi yakozwe yagahomera unwa muri iki gihugu. Ko iyo nama mpuzamakungu ONU ibisaba nibisanzwe kuko twebwe abarundi twavyemeye kera. Ndazi neza yuko leta y'u Burundi idashaka kuvyemera. Ndazi neza yuko hariho abashigikiye umugambo uri ku butegetsi batavyemera. Ndazi yuko inzego za leta zibihakana ahubwo zasabye yuko vyohagarara. Ariko nkuko mubizi nta wicira urubanza, cyane cyane yuko igihe twemera kuja muri ico gisata c'abashize igikumo kuri iyo twabikoze tubizi kandi Uburundi bwabigiyemwo buvyemera. Naba igihe baza ku butegetsi ntibaciye bihutira kubivamo, bagiye kubivamo kubera yuko ari bo vyega. Ariko se none ubutungane ubuhungira hehe? Cyane cyane ubutungane butunganijwe n'isi yose. hariho benshi bagerageje
muri Afrika n'ahandi barageraho barafatwa. Icyo ni cyambere. Cya kabiri, kutagenda vyungurike igihugu cacu nta na gitoya, kuko bugica abarundi dukeneye cyane cyane no kumenya kanaka yakoze iki muri ibi bintu vyatumye igihugu cacu gisubira inyuma, kugira ngo n'abazokurikira ntibazobisubire. Niba ari bibi, niba ari vyiza, bazobibandanye. Bene izo sentare zirinda zija hamwe, zirinda zijaho, nuko amakungu yaramaze kubona yuko hari ibibi bikorerwa hagati y'ibihugu, hagati mu bihugu, hanyuma abategetsi baho cyangwa uruhande rumwe rugashaka kubipfukapfuka. Si byiza rero yuko tuvyemera kubera ari uko gusa bitaturaba. Tugomba kuvyemera ari n'igihe bituraba, tugomba kuvyemera. Jewe rero naho mbona ukuri, ariko urumva abandi barafise ukundi bavyiyumvira. Amakuru nubarabandanya mu gisata c'agateka kazina muntu ngo hari ibimenyetso bimwe bimwe vyerekana ko sentare mpanavyaha ishobora gutanguza amatohoza imbere yuko itariki y'u Burundi buzoba buvuye mu masezerano y'i Roma ishika. Ivyo bikaba bishikirizwa n'umushingwa manza Dieudonné Bashira yishize arongoye urunani rw'aba avoka. Abo bashingwa manza bakaba bafasha imiryango yabuze ababo kwishengeza ababikoze imbere ya sentare mpanavyaha mpuzamakungu. Dieudonné Bashira yishize akaba ahumuriza abo bituye sentare mpanavyaha mpuzamakungu ko n'igihe iyo tariki yoshika amatoza ataratangura, impera n'imperuka babikoze bazotorozwa kuvyishura. Kurikira umushingwa manza Dieudonné Bashira yishize. Cizere ahantu hambere kiva nuko abagiriwe ivyaha bashize ubwoba, bakarungika ivyemezo, bakabirungikira iyo sentare. Hakaba hamaze gutangwa ivyemezo vy'imiryango irenga 1000 bitanzwe n'amashirahamwe atandukanye. Ico ni ikintu ca mbere gihambaye, kuko iyo sentare itagira ivyemezo ntironka yifatira. Ahandi dukura umwizero ni cane cane kuri iki cegeranyo c'abahinga bari bashinzwe gutohoza ku vy'u Burundi. Baragerageje barumviriza abantu amajana n'amajana, baratanga ivyemezo bikwiye, maze ishiramwe impuzamakungoni riciye kuri uwo mugwi barasaba yuko iyo sentare yogwanya kudahana i Burundi, yokurikirana abantu bakoze ivyo vyaha, mbere n'icegeranyo c'amazina y'abantu aratangwa. Kindi cizere kigira gatatu nuko na cane cane na leta y'u Burundi yonyene yaratwaye ibirego, irarega abantu, abo muri societe civile, abo mu migambwe igwanya leta, bavuga bataba abantu ni mu bakurikirane. No kuvuga leta y'u Burundi yonyene iragomba yuko ayo matohoza aba, naho kumbure babonye yuko mu nyuma niyaba hari naho ko bavyiteka katariko vyogenda. Abo nyene bari bitwa yuko bagire badendereza abantu kwera ubutungane mpuzamakungu, atari ubutungane bukoresha nka burya butungane bwo mu gihugu. Basubije inyuma umugongo, ariko bamaze kuvuga ati nimuze mugira amatohoza. Ikindi cizere kigira kane nuko no munsi procureur wa CPI yamaze guha ivyemeza amaze kuronka CPI, no kuvuga sentare ico bita chambre préliminaire, kugira ngo bafate ingingo yuko ayo enquête atangura. Ivyo bintu rero vyose bigiye hamwe, turagira icizere cuko ayo matohoza azokugururwa, naho ariko hogera kuri iyo tariki bitarugururwa. Ibintu bimaze kuja mu maraporo akomakomeye nk'ariya, ejo bundi naho CPI tobikora, ariko turafise icizere ko izobikora. Abantu bagiriwe ivyaha bazoguma barondera ubutungane, abo bene gukora ivyo vyaha badaciriwe urubanza na sentare y'u Burundi, ubutungane bwasubiwemwo, hazoteba hajeho ubundi buhinga, ari sentare idasanzwe y'u Burundi, ari
ayandi ubundi buryo bundi bushobora kwigwa, ntihagire umuntu agenda hajya ngo aryama asinzire yibaze yuko aka kabi kabaye Burundi kazokwijana. Nayo ngo kubijanye n'ivyashikirijwe na Sumail Sher gasanzwe atwara igisata c'amahoro n'umutekano mu muryango w'ibihugu vya Afrika ko ikibazo c'u Burundi kitorinda kuja muri sentare mpanavyaha mpuzamakungu abanyafrika bo vyihereza. Umushingamanza Dieudonné Bashirayishize avuga yuko ayo majambo ataco yohindura ku gikorwa ca CPI, akamenyesha yuko atanka yuko abanyafrika bigenga, ariko kandi ko bakwiye kwitaho ibijanye no kubahiriza agateka kazina muntu n'ubunyene. Dieudonné Bashirayishize: Afrika nta sentare mpanavyaha ifise, ni kuvuga yuko badacira urubanza na CPI nta yindi sentare iriho ishobora kubacira urubanza. Hari ikintu bise protocole do Marabo bagerageje gushinga sentare mpanavyaha muri sentare irabi vy'agateka kazina muntu muri Afrika, ariko iyo protocole nta gihugu na kimwe kirayemeza, no kuvuga yuko iyo sentare mpanavyaha atayibaho. Kira noneho naho yo kabayeho, abanyagihugu b'abarundi ntibarakuriwe kwitura na sentare no muri ivyo bijanye n'agateka kazina muntu, barinda guca kuri Commission Africaine des droits de l'homme et des peuples ibanjura. Ivyo vyose rero bikerekana kumengo Shergue ivyo yavuze ni nkuko avuga ati reka abo bantu bareke guhanwa, nkuko womengo Afrika hari abantu babivuga yuko umuryango w'umwe bwa Afrika umengo nakagwi gahurirwamwo n'abakuru b'ibihugu bakakingiranira ikibaba, ntibamenye yuko Afrika atari cibare c'abatwara gusa ahubwo n'abanyagihugu nabo bagirirwa nabi bayifisemo uruhara. Niho rero twebwe twibaza yuko ibintu yavuze n'ibintu bitangaje, mu gihe yari yagerageje kugira ngo haze inteko zotabara abarundi bikamunanira, Afrika bikayinanira gutabara abarundi n'ubu bacicwa nk'uko iyo raporo ya ONU bivuga. Uno munsi bakagaruka nk'uko umengo baje gufasha no gukingira abo bagire baje kubuza gukora ivyaha. Ni ibintu bimaze igihe aho abantu babona ubutungane bugire bukore bakavuga ati baturekere n'abanyafrika tuzobimenyera, muga ntiberekane bati tuzobahana uku nuku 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 nuku. Hari vyabaye kuri Senabre aho Union Africaine yabigiyemwo, hanyuma hakugururwa sentare muri Senegal aho yari yahungiye ikamucira urubanza. Iyo avuga basati turiko turakora muri Union Africaine kugira ngo habe chambre spéciale yo gucira imanza abo bantu. Rero gusa kuvuga ngo ntitubigomba Afrika, umuryango wa Afrika ntabwo binjiye muri CPI nk'umuryango, ni igihugu kimwe kimwe cyose casinye traité nico kiba gikurikiranwa nk'icemeje ayo masezerano. Ni iciyumviro nk'ikindi c'ubundi wese, ni iciyumviro nk'ic'umukuru wa CNDH aja gushigikira ukudahana yarakwiye kugwanya, ni iciyumviro nk'inama nshingamateka yikanguye mu itiro rirerero no munsi ikavuga ati reka dutohoze nabo ntibazoshobora no gushikira ivyemezo abo bantu atabo begamiye bashikiriye. Ugasanga ni nko kugomba guhuvya ukuri, ni nko kugomba gukingira ikibaba ubwicanyi, nk'uko umengo ukudahana mu gihe kuriko kuraba muri Afrika ntikubabaza, mu gihe bakingiye abatwara kumbure basangiye inyungu. Ivyo byose rero ni mu ntambamye ntonto twibaza yuko zidashobora guhagarika amatohoza. Ku majambo nyene abandanya ashikirizwa na leta y'u Burundi imenyesha yuko ishirahamwe mpuzamakungu yitaho impunzi HCR ibuza impunzi gutahuka mu gihe baba babishatse, akavuga yuko ico gisata ca ONU kubera inyungu gikura mu mpunzi cafashe intumbero y'ukubuza impunzi gutaha kumwe n'ibihugu biba vyarakiriye izo mpunzi, bikaba bishikirizwa n'umuvugizi wa leta Philippe Nsobonariba. Concernant les réfugiés, le gouvernement se félicite de la volonté de kubijanye n'impunzi, ubutegetsi burakeza izo mpunzi ku bushake bwabo mu gutahuka mu gihugu cabo mu kivunga, gushikaho bonyene binginga abaserukira iryo shirahamwe bibajejwe ko bashaka gusubira inyuma. Abambere bakaba batahukanye bakuwe mu gihugu ca Tanzania kuri uwa kane igenekerezo rya 6 Nyakanga 2017. Kuri ivyo leta y'u Burundi iribaza ibituma HCR yimu uburenganzira izo mpunzi bwo gutahuka iwabo.
na cane cane ibituma yamamaza ibiharuro birenze ibyo twiyumvira, canke igitigiri caraduze kandi HCR bigira ibizi, canke hariho abantu bigira impunzi z'abarundi kandi atarizo. Hariho rero ikintu barondera cinyegeje inyuma. Impunzi z'abarundi zahindutse imbohe za HCR n'ibihugu bimwe bimwe bibakira bivyungukiramwo. Ikindi gitigiri c'impunzi zingana n'ibihumbi amajana ane gitangwa na HCR no kwiteza utunyoni, mu gihe tumaze kumenya ko ibitigiri bitokwirengagizwa by'impunzi ibihumbi n'ibihumbi bimaze gutahuka, kandi tukaba tumaze kumenya n'abantu bagize intara yose y'igihugu. Kugira ngo bashikire igitigiri, hoba hariho intara zifise abantu bake canke zigaragara. Muri ico gihe hakenewe abantu bagira isuzuma n'umwidondoro ukwiye kuri izo mpunzi kugira ngo bemeze neza ivyo bitigiri bitangwa na HCR. De ces réfugiés pour être d'accord avec les chiffres régulièrement avancés par l'HCR. Ivyo bishikirizwa n'umuvugizi wa leta Philippe Nzobona ari babira beshuzwa n'userukira impunzi mu gihugu kibanye c'u Rwanda. Wiri nkuru nziza akavuga yuko atampunzi irashaka gutaha hama ngo ibuzwe, akaba namenyesha yuko igashira hamwe HCR atabu shobozi rifise ryo kubuza umuntu ashaka gutaha, kumwe kandi n'ibihugu vyakiriye izo mpunzi. Akavuga yuko ico ari kinyoma ceruye, akavuga yuko cane ico abarundi bahunze n'ubu kitarahera ari umutekano muke, aho naho mu Burundi hakama havugwa abantu bagandaguwe. Akemeza yuko atampunzi yoshaka gutaha muri iki gihe. Tumukurikira. Ibyo bavuga yuko hoba ariho ababuje gutaha, ico ni kinyoma cambaye ubusa. Ico mwamenya nuko icatumye impunzi zihunga ntikirabaho no musi. Iyo tuko turumva benshi banyuruzwa, abandi bakicwa, abandi tukabona baje bahunze ari inzoya zabuza abavyeyi canke abavyeyi babuza abana babo, nta muntu yo kwipfuza gusubira mu gihugu. Ahubwo impunzi zishaka gusubira mu gihugu kirimo amahoro, kirimo umutekano, kirimo ubutungane. Impunzi zishaka gutaha mu gihugu cy'iwabo mu gihe baba bazi yuko basubira mu vyabo, kuko no musi hari abari kwarambugwa. Iyo bavuze ngo harabaye amatohoza, imisho sibavuga ngo hamatohoza, ariko ntanyishwa bitorera. Rero ntitwovuga ngo ni HCR ngo ibujije ngo abantu gutaha, ahubwo umuntu nk'umuntu akuze wese abakeneye gusubira mu gihugu wabo, ariko gusubira mu gihugu cy'iwabo kirimo amahoro. Rero uno munsi nta yaba ari leta y'u Rwanda canke ari HCR ni sinibaza yuko ari gipolisi. HCR ni shira hamwe ryaje gufasha impunzi nk'uko andi mashiramwe akora mu bindi bihugu. Rero ntitubona aho yo bafite ububasha bwo guhagarika abantu bashaka gutaha iwabo, ariko turavuga ngo abarundi barashaka gusubira mu gihugu cy'iwabo, ariko ico gihugu kirimo amahoro. Uno munsi turumva bamwe baje mu bihugu hirya no hino bavuga ngo amahoro ariho i Burundi, ariko no gakomenyesha ngo amahoro ahubwo nayandi twasiga ari makeyi ariko aratituka. Turabona abari mu nzego z'umutekano bahunga kuko batotezwa. Tukama twumva aba ex-FAB bama bavuga baricwa buri munsi, bama banyuruzwa, babandi bwiza tunga nabo baranyuruzwa. Mbega ico gihugu muvuga ngo dusubiremwo ngo hari amahoro? Tumaze iminsi tubona mbere n'ibyo bavuga muri igihugu kibanyi muri Tanzania, aho abantu basigaye babafata ku nguvu bagaturira amazu babamwo kugira ngo basubire batahe. Mbega abantu bature ni bande? Turazi neza yuko hari abantu barungikwa kugira ngo bafashe ku nguvu aho impunzi zitahe, ugasanga mbere bamwe bakomeretse, bamwe bari mu bitaro. Ibyo birazwi, sinzi uwo muntu yovuga ngo ndashaka gusubira mu gihugu cy'iwacu, ariko icyo tuzi, icyo twizera, turashaka kuzosubira muri ico gihugu cacu umunsi umwe, ariko dutaha tuzi yuko tudakebaguzwa, kuko no munsi abantu bari i Burundi turabandanya tuyaga nabone bakavuga bati turi muyabira. Nino ngaha turangirije amakuru twateguye kubashikiriza. Mwakoze mwese mafasha umwanya wo kudukurikira. Sizosubira ku isango rizokurikira. Mugira amahoro wanyu.